Ti Masakbayan. Ta papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakita akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagak, adyak kayat nga agdaton ken kaday di Carlo. Ni tatang mat. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, kanasingpat jay tao. Mabsog na ka nga ro, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day di klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manay. Saan ko atarigagayan ti bumakngang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay nahi iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaw ni tatang mo, nga agar-aram kan ka day Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraek. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan anaragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan a makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito lugar tayo. Nagsublilaan ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpay suti kunada, abulag kanon ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungan dito eh. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rodket. Sabay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Isu ang masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra iti barko. Amangan no adda makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga urayin na nga agawit ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandanikan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. Umay maninday di nga anak ni Norma. Ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusak ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat day di tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana. Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y uray basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasenso. Nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakan na ken kaday jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manay. Maya, baga mamut di anak mo. Tapaayan nanday di Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di ba'y amlaeng. Anya ko mati maghanap na iti day di tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo't makita karumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti amok. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiagda, no awan trabaho na.
Amo pa'y ngay. Ang mga nulumang langan da pa'y amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada at tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awan ang trabaho at tao. Agdagdaton ka di day a Carlo Kenken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di a kanayon. Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawen. Nagdaton mo't kan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno duha kamin. Kursonadak ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka diti papaniyoy jay Pierre. Lumugan ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sa bali apagilyan. Sapay mabayak sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartan. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami. Awagan kayo adagos. Masapul ngamin nga agurnungak para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyak tabakita kaon. Ure addan idadyo. Ubing kayo pa lang, nanang. Ada ka maggamit ito'y tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsenda. Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag ngay paghak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katikat mo nga wisan. Ada nga min napatag ngay paghak. Pangasim. Napatag unay ti ibagam. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kasla napatagla unay Wen, ngamin ang mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagak kan katamin, no apay. At pagpakasakan ka. Tati nasamit awan mo tibalon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan. Sumakayak ngaminan iti barko. May saat ngamin asiman. Siman? Saan nga siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasa ngamin kanyak ni Ellen, nga ar-armom kano. Huh? Kayat nakan asungbatan. Kasano asong batan na, kat jakmat inararan. Adda babaya nakitak akaarubayo. No lumabasak, umanisan, ngam jakpay kinasasao. Diyay ka di blandi ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jaket tikas jaklasi ti babay nga datatuna. Awan tupay tato, isukit din. Kasta ka di. Ang sanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan tiragsak na. Apay ana isang sangayan ako nam. Dayta nga ro ti kayat ko amamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka di dinamag no apay. Damaga kumaangam akan kanta ngamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslaawan bibiyang na, no ada makakita ken kwa na anakaraguragsa. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di kunada ana in love. Asino nga ta tinakainlavan na? Diyay siguro kanayon amapan iji balayda
Anya? Ay, sige, panawan kan. Oh, ningata, Carlo. Saan ang mabalinda ito eh? Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Rona mat. Dakas ka din o naragsaka? In love ka di? Sikretok mat Manang. Angam, mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka, no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't na kano amamuan, no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag, tanagranata dito'y dalan, si ka Norma. Ada ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't ko lang nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan? Diyan maawatan ti bagbagam. Ay nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagturaid nga agarem iti anak ko ti anak mo. No kasta, anak mo, ti imbaga ti anak ko nga... Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan-ayat mong ti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi asikreto pa iti amin. Padinak kayat ni tatang na. Ti tatang na ka di ti ikabalay mo, tayo suti agbilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan mo't unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbagak ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi tabanag. Sana bala. Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di taagimpen ka anak kaw. Dahi ta talaga ti aramidak nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa eh. Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay nga min dito'y balay idi kalman? Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Nga maada ka nung amin papanan na. Iso asaanan ang naturog. Pudnong hatatibag pagaday ito'y nga Ellen. Anya ti kunam? Diyak maawatan. Imposible nga min nga imay di tabalayo. Ada na panan na itay bigat. Kasano nga among ada na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga ada na panan na. Hello? Sika ka di da ito'y, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakadayo kami. Ang mga no dyan makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Wahida kayo mo't dita, sweetheart. Kanayon kayo nga ganad. Imbag kada kami, tada kami iti takdang. Angam si Kangay. Puray sa dino tayan ti may sa tao. No talaga mayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kuna na anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanat? Saan ka diyan nagpakadaakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayem ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngam saan akayat ni Tata Kanor, nga ama ni Alice, ngam ti di na mo, may sagayam asiman, ti baro. Sinungbatan nga rod ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngam inlimad na ti amin, tapno saan amamuan, ti ama ni Alice. Sakbay ang nagrugwat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Addaman gayam damagat, napan ka kadi ija balay da Ellen iti kalman? Kuna na ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanat? San ka di nagpakadakan ka amapan kamin iti Pierre? At da kami dito kinigayam kong Alvino. No kasta, nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano ija balay da. Likli kam da dya klase ti tao. Masigurado ka makaaramid da iti kalukuhan. Pag kunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, iti mo, imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iti balay da. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyakan mo. Basta timawata kat pulbut da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di kasasaw iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karuba. Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kaayan ayat mo? Kuananang, ladingitak no saan ko anaibaga kada kayong. Asino ti kaayan ayat mo? Ni Carlo. Oh, amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinong batam adagos. Kaya't ko ang makasarita day diya, Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakada ta agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sangamin asiman. Anya, may sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubwat ka din ti barko ang nagluganam. Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon, mita. Para transport iti gasolina iti agduduma a pagilyan. Amangan mo't numapan kayo kadag iti pagilian nga na mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ang mairaman? Ta saan kami a soldado? Uray saan kayo a soldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kay kadiagdanag. Ijay kanugayam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Papanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina, ah. Kalpasan na, ingkam ikadagiti agkasapulan. Amangan no, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agan-anad kayo nga rod, ah. Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayam, taday tati aramiden mi, kadagiti kakadwa. Malang din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Kitang dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikaganti bapor. Una yung ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasanungay ang masida, kat awan sang ti makadanon dito ang mangalap. Sabagay, adalam una yung tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon dito eh. Adayon ti ayan tayo.
Awan pa'y matanawan abantay, wano isla. Manungay nga oras akas to'y nga awan makita adaga. Ha? Anya nga oras. Bulan ko na maa. Aya? Ay, kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang nga, bro. Ngam, awan pa'y matiimbagada, sumungad abagyo. Nungay ada tayo ti katangan ti baybay, kat ada sumungad abagyo. Ay na, di ka madanagan, bro. Amo ti kapitan, ti araramiden na. Imbag, tanabayagan asan nga imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilyan a destinasyon da. Anya pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay? Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam day a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangagkukarod ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Mangladda kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka diti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pa'y lang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? Wen no saan lang ti sungbat na? Tatang, Agsarsarita kayo kadipay? wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak abaste demon dayjay tawan maganab mo ken kwa na? Ladingitak tatang. Ngamsakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbaga ni nanang mo? Asiman dayjay a Carlo? Ha! Ang mga no kinabawan lang ni nanang mo. Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbag ta na sabat ka, Norma. Ada ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Hindi imawag. Ijay kanumat Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumat Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday. Ay kwa. Nadamag ko lang, Mike. Kunak no kung kunadala nga may sasiman ti anak mo. Hey, ingka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Day tangamin ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardang pailaan ti barko dito yung isla. Mabalin ka di ti rumahan? Mabalin, ngam iti aglaw-law laeng. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit di ta sidag. Diyak pa'y nakikita dito kahit. Ang agalwat ka, bro. Ado di ti babae, ababayadan. Aya? Apay marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa, bro. Isumot ti kunatay may sakadwata, anabayagan asiman. At dapat ka nung nakaalay ti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Ay, sana ka mapanagsursur. Ha? Agbuyak lang dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makitkita ni Carlo. Ay, ada na panan na, balasang kaw. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Diyak amo no ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Ano kasta? Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang kaw. Panawan ka pa'y. Ay, Nana, pakumusta am to ni Carlo no sumangpat ha? Sige,
Bayam ta idanon ko ti pakumustam no umawag, balasang kaw. Inawagan na ka din ni Carlo. Ha? Apay anadamag mo dayta. Inawagan na kamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan? Ha? Mabalin amaamuan ti number na? Ah? Kwa? Saan amay may sa ti usaran na a number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka, no sa dino ti ayan na ita? Anya itayan timbaga ng ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay ni Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan nyo? Dinamag ko lang amat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo? Mangnamnama ak manang. Ngam, kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pag ko na amat, Manang Rona. Adda napan ko inala apaw it iji post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka di ti imbagam? Adda gayong po iji post office. Mapanak ijay. Sana bale, tamam mudak ijay. Makunagak matno ko. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsagana ak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayim ko iti unag ti post office. Nasapa pa'y. Mapansamot iti siyar. Darasak, takitaag tinasawa a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakal? Ikabil ko iti bag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasamak. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko, agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? Nujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siya nga rod. Inawagan na ka din ni Carlo. Ada ka no impawit na aparakin ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang kao. Ija post office ang nagpawit. Taasidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Iso ko matimapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang kao. Ingka nga rodan. Nana, anya ka di day taawit yo. Nadagsan samat. Yugyulaan yan, tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yo. Ay, saanan, balasang kao. Asidag mat ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Ngam, mas daaw da iti kitaan da. Taawan kanumatan. Anya, agpukaw, ti maipawit? Mas daaw nga ro dagiti adda ijay. Tanakalistamat tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangan, ano kasta? Dayta nga rod mat ti atap da, Nanang. Mga nulino ko nakalaang mat na dya, Carlo. Saan tatang? Ngamin,
Adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat a parcel. Saan nga ta napan inala ni Norma? Nasaon ni Manang Rona. Nakita na kano tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itamampay nga dagpukaw a package iti post office. At daka di milagraw mapaspasamak. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, nang nagtina ni Alice ti saritaan da Carlo kan Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice, kat nagpudnumat ti balasang. Naamuan nga rod ti inana, amay sagayam asiman ni Carlo, ngam agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya, takayat na ang matagikwan ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasaon ni Manang Rona. Nakita na kano tinabalkot nasuratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Itamampay nga dagpukaw a package di tapos office. At daka di milagro ang mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasanungay ang maamuam, Kunada ije post office. Nayan plug kano ti CCTV. Kaslada kano nang ikat. ay. Sigurado nga danangala, kat isumit laeng tinangikat iti saksak ti CCTV, tapnusan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan agpawit iti package. Napukaw ije post office ti impawit mo. Anya, napukaw ko nan? Kasta nga rod, iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang ti impawit mo. Kasta ya. Uwan gayam. Agyaman iti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramid mo iti naudi pa nagsarita mi. Basit lang dadya abanag. Rumbang lang at tulungak, tagmay-may samot ngamin. Diyak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man ti kahit kukan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanamon anak ko, nakarubwat ka man. Mapanak pala ije balay da nana Norma, nanang. Innak man mat kasarsarita, tagmay-may sa ngamin ije balay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutten, awan mo't aramide mon. Wananang, imbag lang nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. No siyak ti agmay-may sa diti balay, ay talaga kasapulak mo ti kasarsaritak. Amangan numaladawak nga agawid nanang. Naibaga na nga ijayak amangal daw. Makipanganakon kan kwa na. Buwan anak ko, siyak tun ti agluto iti pangaldawan mi kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo di ti arubayan nyo.
Naimbag abigat mo ba't balasang ka, oh. Ilabak man dagiti kurtina ken ambong ti kama. Tanay, mayat ti init na. Wen nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mo't naglaba. Imayak, tapno adamot kasarsarita yung. Agmay-maysa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw ko no kastoy nga agmay-maysaak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmarites ta. Anya ka diti umay mo imarites balasang ka, oh. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbag lakit din tayo may kabalasang ka. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magatang nga agas na. Mamati kayo kadimat ati katawa. Makaagas iti iliw, nana. Ay, wen, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Asino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa. Madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Ha, di lang mabain. Jakmat nakita ni Carlo? Madlagayam. Apay anapanday di a babae ije balayda. Iso ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka man ang Rona. Dinakpay lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idi ni samak idilim mabas. Imisam mat. Apay, no misam kan ka, guston kan ka. Natural. Bro, anda ka no bagyo sumungad. Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanong dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar, nakaikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Ay, may tinagan ti dadu mga angkla. Si Martin agpwesto ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin a pumiksa ti daluyon. Nagngangato pa'y matngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kasto trabaho tayo. Una, ngam adulat tamot ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang ka, oh. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ija balay. Si kalaagan ti umay pumasyar no at dawayang balasang ka, oh. Wana na. Numalpas ko ti trabaho ija balay, umayak tumanan. Amuda ka di ijabalayaw nga umumay ka dito, oy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Birukan nak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang ka. Agda naglakit day no di naam mo tinapanam. Nakamamak mo ti kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit a daluyong iti barko. Ay, una ron. Iswarong bungla ay. Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsag iti no sa dinuditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti siman. Maitinag da. Nukas diyang anda peligro. Kas iti bagyo. Kastugahan ti biyak ti agyan iti barko. Tilaan pagamakak. Kat dagiti perata. Nangruna dagiti naralangas. Agdang randa. Kan agtakaw da pay. Alaan dati kaya't dangalaan. Saan tayo umit nga rin amin nakigubat at madarmas tayo? Tangkar mo't ti ayan tayo. Tas nga diyay na ipadamag iti napiit. Nganda ka no inagaw ti rebelde a bapor.
Pinagbalinda hostage dagiti tripulante. Baga, pinalubusan da ida, kalpasan tumano abulan. Kunak no asino ti magmag na. Si kamot gayam alis. Papanam ka di mat, Ellen. Awan pa panak, ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang patam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali a pagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sa bali apagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Ammom nga adda ijay sa bali a pagilyan? Kasano nga ammom? Ang kwa, kano si ka tinakaibaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan no agatap da siyak tinangala iti package. Nailanad ijay tinagkapwan na apagilyan. Oh, apay ana pa ulimag ka, Ellen. Ay, kwa, awan. Sige tadagayang papa na. Oh, apay ama ikulkulan ka, anak. Kwa nanang, idi nga nagsabat kami ka ni Ellen. Imbaga na nga amunang adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Imbagayo ka di? Saan mo? Ang apay nga amuna. Saan mo samot nga imbagbaga? Saan mo't nga rod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko nga akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da Nana Norma. Abangan no nasakit tinakam na. Numakit kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kaslakas ta nga rod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Nana, madamag ko man. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan? Awan mo tinang ibagbaga akbalasang kaw. Apay ka day? Mas daawak ngamin. No apay nga amo ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Dinamag mo kumaano nakaamuan na. Dinamag ko nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako nana, asyak ka no tinakamuan na. Aguray ka man. Adda ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na tiimpaw it ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali a pagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak. Ngam, awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y dayjay Basit a palkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano nakijay post office. Binirok da. Angam mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak nito'y. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan iji balay. Kakaasimat ngamin. Si kaman ti agmay-maysa iti balay mo. Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatagkan nyak dagiti napatagkan ka. Into nagawidak. Agkalay satan. Ha? Adakan ka dayta. Angam mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid.
Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga amo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain. Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit ni timang lapad. Matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo ammo dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo ammo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga ng agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang tinabartak dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nang ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartok ka kadi? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, aguri ka. Anya ti makita kiti basuraan nyo. Ah? Apay, anya ti dakdak manang Rona? Dayta dyan nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Sana. Ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko day iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas anapauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, kanayon amapan ni Alice ijay Balayda Carlo. Tamaas yan iti bakat ng agmaymaysa. Naragsak mat ti bakat. Idinadamag ni Ellen dayta. Nasuron. Iti matayanda Carlo. Madanaganda. Tanapig sa tibagyo iti taaw. Nagamakda kadag iti kakadwa na asiman. Iti may sang aldaw. Anagsabat da Alice kan Ellen. At danadlaw ni Alice. Mas daaw daytoy. Nuapay nga mo ni Ellen. Nga dayti sabali a pangilyan ni Carlo. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta tinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Ay, sana. Ang mga nukaing-ingas na laong. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaong. Aguray ka man takita ka na imbag? Ay na, umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bay am daytan. Awan ka is kan na daytan. Napidot ko lang ko na lang arudin. Umay ka. Ay, hindi nakiguyod Kaya't ko makita na laing. Magitlaang. Ay, kaske. Napanalata kinita. Isuday ito'y ko naktumat. Kasano na alam? Ay, diya ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karganay di nakita. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Ada ibagak, ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka di dayjay, manang. Napanak ngamin iji Balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kun kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali a pagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, latingit at tinapasamak. Ni Jack Am mo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan mo't tibasol mo itinapasamak, manang.
Siya nga minti nang ibagakan kwa na nga ada parcel mo iyo post office. Kasta ka di. Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, Manang Rona? Agpayso ti atap ko. Nga ada na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, Nana. Sino ka di tinaturad anangala? Kuna ni Manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wanana. Ay, sayang lang amin tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayo. Naturad anang aramid itikas jay ni Ellen. Ay, adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Sana bale, taamomon ti ka mabalin na. Makapadismaya tikas jay nga aramidan na, Nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. Ada ngamin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta ta signal, umawag ka kadangos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, Amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya? Kasano na pasamak da ita? Saan tayo nga amo? Ang ti rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Isu nga basura na. Amangan mo't madam amuna iti unag ti post office. Isu anawaya anak kaunag. Mabali na kasta. Ang lipatan mo da ita, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsaga nakakid dita into nagbakasyon ton. Nagkalay satan. Adakan ka dahita. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalap pa di ti plano na mangikalay sa ken ka. Panagkunak kat awan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Ket no babaero ka no ti siman. Isu nga raw nga ibagbagada as siman luluko ka no. Saan mo't siguro nga amin, tatang. Adamot na singpot, kan nanakman. Makita. Awan kay panagtalak ko iti dayjay asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalak ko kan ni Carlo. Sapay kumaa. Nang runa kit adamot itsura na. Mga lumasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan-ayat na. Panang tagibasit ka day, ti panang ibaga iti mabali na mapasamak. Di damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na, adamanan maibagam. Nawada ngamin, ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya! Ay, naipamaysa kami di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilaw. Hello, anak. Kumusta kan? Diyak ngayon na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw itak to iti paggatang iti materyales. Patakalan nyo, kayan patarimaan nyo ti balay. Jeda duma nga ipauit mo, idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw itak to manan, tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak, mangkita akon kadagiti nalaeng a karpintero. Umumay ka di pa edita ni Alice? Uwan, anak. Nasiingpan tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadagiti na duma? Nalaing ang agpilya niya, nanang. Isong agpada kayo anapatag itibiyag ko. Malangarad, umawag ak tumanan. Bye! Bye, anak!
Bro, Saan ka kadingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung amin ti makaurnon, tada isagsaga na Sa bagay, no mabayag adita ag bakasyon, mabaybayag mo ti itad da bakasyon ta. Makaurnungak to iti pagkalay sa amin ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakariknak itinapod mong ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kankwana. Kasta ti may bagam ita, ang no adda makita man na pimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. Do'y sukat ko. Ang mga numakatumpungat iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat ang manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak idda kayo kat aldawan. Adda ka di madi amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulo. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, Nana. Ala, agsubli kayong agad da. Tainak gumatang iti agas yun. Ay, jak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tainak gumatang, Nana. Anya ka diti kayat yu akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batlang nga makapangaan. Masapul amangan kayo, Nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay, naayong paglakit din tada ka balasang ko. Kasano aklaeng no awan ka. No saan kayo latang agimbag babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. May, apay nanang, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napangimatang iti agas. Nasayat nga ron tayo may hindi tananang. Wan nga ron, nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kayo pa'y laging bag. Mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito'y anak ko. Saan masapul ang mapanpaylaang iti doktor? Adalakat agas a para gurigor. Agina na kayo nga ron nanang. Umawagak tumanan. Sige, anak ko. Bye. At maangot ko na lang si kakadiday ta Alice. Awan ba't sa bali ang masabat ko? Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumati aglawlaw ko no magnaa. Nagtsak agkamali. Naggapo ka dita balay da Carlo. Napan ka ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Ingatangak iti agas na. Dakas ka diti tumulong. Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarod ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanya. Ha? Anya ko matibibiyang ko. Ti tao nga daan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit ti tulang na. O sige, panawan kan tada pay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, gamkasla naman ang papanam, anak ko. Agsubliak iti balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rod. Ay, pagmadyan na ti agmay-maysa. Malaing ka nga rodon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, wala anak ko.
Talaga narigat ti agmay-maysa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod, nanang, panawan kayo pa'y. Sige, ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan. Agoray ka man, Manang Rona. Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot a nakitam iti basuraan mi. Ha? Ay, wan. May sakamot adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak ang napidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw-lawatira. Sa lawasaw. Ngam sana nga agar-aramid iti saan apud no asarita. Pudno ti imbagak. Ha, panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, Manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ijay dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaan. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, Manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sabagay. Sige Manang. Mapanak pa ije balay danana Norma. Aggurigur ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka diti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panangasikasum kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. O na yan, Nana. Uray asinumat siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Tagmay sa kayo kat ngarod dito eh. Mapadamat, dagita ka aruba, hanggang didak pa'y imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimay. Amangan no di damat mo masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ka. Day takit gapo ka ni Alice. Intunaan iti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materyales. Dayta nakalista dita insen ko kada kayo alistaan. Ipakita yo dayta iti paggatangan nyo, ha? Wan anak. Ang nagaduma dyan lista mi dyan. Nagdakala na balay. Tapnoad dan to pakaangayan ti resepsyon ti kalay sami, Nanang. So gumatang kayo, ha? Wan anak ka. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay wita lawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technology.